Assalamu alaikum. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Anndintinen ko honno maaketeɗon? Voilà, haray min ko Ahmad Ba. Donc haray mi wiyete. Ko mi jibinande ngo hoɗo ɗo Pellel Bantan. Haray ko juste ɗo à quelques 100 mètres woni ka mi jibinaɗo. Naam, haray mottondiral njanal waɗii ɗo hannde. Naam. Hiɗon tawra e kippunooɓe no yewtereeji ɗin e muraaɗi ɗin yaarata non. Naam. Haray mi anndaa ko honɗum marɗon ko hollon en ko fewti tummbondiral ngal. Voilà, haray ko mi mari ko mi hollita, ko welo welo moolanaango wonande jamaa aduna on fow haa hewti Pellel Bantan ɗo. Mi anndintina ɗo ko e nder Timbitunni jeyaa, Timbitunni on ko e Pita jeyaa, Pita on ko e Maamun hannde woni ko jeyra. Donc haray ko hoɗo, alhamdulillah, moolanaango, tawayngo tigi tigi jamaa mun on no wakkili moƴƴa, haray ɓe waawi waɗde golleeji ɗo buy, no jeyaa e mun no gasara ɓe holli on e ndiyan ko men mari ɗo kon, tawata ɗo e nder duuɓi 30 ndiyan no woodi 24 heures sur 24, hara kadi ko traité ɗan. Meɗen mari ɗo école ji Qur'an, école ji français, e ko wona ɗum e piiji buy, projet ji wonɗi en cours. Hoɗo ngonɗo no mari courant, donc tawata ko EDG on. Awa haray nde juulirde nde reenɗon ɗo ko dimɗe yangi ki duuɓi 18. Mawɓe hoɗo ngon ɗo no jeyaa ko ɓe wanno, ɓe inni ko ɓe faalaa ko yo taw ko ɓiɓɓe hoɗo ngon tigi yangi, hara na yo toro e nokku. Ko ɗin mbuuɗi waɗaa ɗo, ko ɗum waɗi si ƴetti ɗii ɗo duuɓi fow, fii yo taw juulirde nden hinde laaɓi, hara en sikkitaaki yimɓe ɓen, kono hara ko ko laaɓi poy woni ko waɗaa. Awa haray ko ressortissant hoɗo ngon ɗo, Europe, États-Unis, haa Sénégal, menen men ɗuuɗaa yaltude en général. Kono haray ko beri yaltuɓe amen ɓen tawti non wonɓe ka hoɗo ɗo ɓen wakkili waɗi ɗe golle ko yiiɗon ɗo ɗe. Donc no jeyaa ko takki binde juulirde nden ɗo, hiɗen mari ɗo morgue ka fureeji lootete, hiɗen mari ɗo toilette ji ɗin, senngo, ngo senngo nano ɗo, mono fewti juulirde nden. Hiɗen mari ɗo kadi potowal orange, tawayngal ko uniquement fii ngo hoɗo ɗo yo heɓu réseau permanent waɗira, tawti non takko ɗo fow. Kono objectif arano on ko fii yo Pellel heɓu réseau régulier, haray ngal potowal hino ɗa, no jeyaa ko takki ɗo, sata dow ndiyan on no jeyaa ko takki ɗo. E hiɗen mari ɗo kadi bolol senndindirngol hoɗo ngon, waɗi ngoya hoɗo ley, ngoya dow. Donc haray ko funnaange juulirde milieu net woni, ko ɗum waɗi dow ga wi'a dow bolol, ley ga wi'a ley bolol. Haray ɗiɗo piiji no jeyaa ko takki ɗo e kawte kadi moƴƴe tigi tigi on, tawayɓe ka Safiyaaɓe, ka Jiddeeɓe, haray ko ɓee ɗo woni ko entouri juulirde nden tigi tigi on. Assalamu alaikum. Alaikum salam. Anndintinen ko no woni homɓe? Ko min woni Abdoulaye Camara Ba, fils de Pellel Bantan, jibinaaɗo ko Jiddeeɓe Pellel Bantan. Naam, mi anndaa ko woni ko tummbindiren ɗo hannde. Bon, ko tummbindiren ɗo ko sabu waɗangol nde juulirde fuɗɗanoonde golleede depuis 2000, ittugol nde, ko nde attano waɗeede on zinc, artira nde hannde o dal mo yiiɗon ɗo depuis 2000, ko waɗangol nde sadakaaji haray ko ɗum. Naam. Eyi, on holli depuis l'an 2000 hannde juulirde nden hino heyɗintineede. Mi anndaa ko ɗum woni welo welo mon ngo. Non, non, hannde mi waawataa wowlude ko haa honto mi welti. D'abord, fii présence an on ɗo tawata mi iwi ko ngonton kon fof mi ari assistugol ɗum ɗo d'abord. Ngon welo welo ɗon, e ko tawde kadi hannde je représente quelque chose, je suis fier parce que mi anndi, bon, je représente quelque chose pour mon village. A faami? Donc, so tawi ɓe hikkini lan nokku goo, ɓe ɗumanni kan haray ɓe anndi je représente quelque chose pour mon village, je suis fier de ça. Naam. Ko honɗum marɗon ko fewti non jamaaji mo yawɓe e jooɗiiɓe tentini ko fewti fii tammbitagol hoɗo ngo yeƴƴito hoɗo ngo? Bon, ko wiimi on nanen en français kon, a yi'ii wano menen jibineede amen, men taw baaben amen no yalti. Men taw ɓe waɗde jokkere enɗan. Jokkere enɗan créaɗo en 1968, 67, 68, min hari mi jibinaaka. Bon, on jokkere enɗan ko on itti juulirde huɗo nden watti nde paani. Ko on kadi jokkere enɗan itti nde juulirde paani ɗo watti nde o dal mo yiiɗon ɗo. On jokkere enɗan mo yiiɗon ko on jibini jokkere enɗan moƴƴinɗo laptaani on. Ko on jibini jokkere enɗan moƴƴinɗo lekkol on. O lekkol ko on jibini ɓe fayɓe yaaɓe Europe, yangi ton addani men ɗan ndiyan. Ko on jokkere enɗan jibini o électricité mo yiiɗon ɗo. Donc, anndi hannde menen men inna meɗen welti. Meɗen weltanii mawɓe amen ɓen ko tawata ɓe ɓannginanino men wonndema ko maa men wakkilo si men waawa gollude ko amen. Naam. Merci beaucoup. Ko Souleymane Ba. E ko mi tawaɗo secrétaire. Donc, haray comme no ɗo holliri non, ko menen woni secrétaire commission, kanko woni secrétaire finance on. Donc, kanko ko wafi men. Donc, haray ko e konngol makko. Haray kadi vraiment, meɗen weltanii mo parce que o holli men no yaarete. Donc, haray mi weltorii programme makko. Donc, haray si wi'e ɗum, haray comme no yi'irɗon ɗo ni événement on, no gasa hara goɗɗo fillitantaake ɗum ɗo. Si ɓe yi'ii ɗo, haray ɓe yi'ii programme no feƴƴi e hoore jam. Ɓe ɓuri tan inaade. Donc, haray kadi min weltanike diaspora o. Vraiment, surtout diaspora o. Parce que ɗum ɗo fof, na minen jooɗiiɓe ɗo ɓe fayde minen min wiyata. Minen ko diaspora on min weltani. Donc, haray kadi commission o fof mo waalo e musidal ngal fof weltanaama e innde maɓɓe e innde président on. Haray ɓe weltike, ɓe weltanike onon seeniiɓe ɓen kadi, haray ɓe jarni fop. Haray ko yo Allah hawrinde en sabaaba nafoowo. Onon seeniiɓe ɓen fow kadi, Allah hewtintina on ko mon e hoore jam, e hoore neweende. Holla en siga ɗii ɗoo piiji souvent, souvent, parce que ɗii ɗoo no yela. Donc, haray mi weltanike on. On jaaraama. Miɗo maake Fatoumata Binta Ba. E sina welo welo mawɗo woni ko itti men haa ɗo e Senegal. Ari fii yo men tawde udditugol fii ndee juulirde. Onon ko Senegal, si mi faami, jooɗi ɗon? Menen ko Senegal men jooɗi fewndo ɗon. Ok. On hewti on tawdaama ɗo, ko honno yiiruɗon mottondiral ngal haa hewti e jokkere enɗan jamaaji men ɗin ngal? Ay, wanaa yo mi wowlu fenaande. Ila men heɓa haa hannde hari sifa o événement ɗo waɗaali. Pellel ka misiide, pellel Bantan ɗo. Événement ji ɗuuɗuɗi waɗii ɗo. Kono hari sifa ɗum ɗo men yiyaali. Hannde sina welo welo. Welo welo tun. Moto a waawataa kontude. Piiji ɗin fow de. Ii, sina men weltanike ɓeynguure nde fop. Wanaa o maa o. Men waawataa kon kontude haa men falja. Min miɗo wiyee Ibrahima Pellel. Ɓe Pellel on ko ɓeyditi ɗum ko sabu innen ngoo hoɗo ngo rentuɗon juulirde mun nden ɗo, no wiyee Pellel Bantan. Ka lekkol ko mi naattunoo lekkol, min ɓeyditi hara innde Pellel ka innde an, hay ka kaydiiji no inndi Pellel. Naam. Haray battane mottondiral ngal ko feƴƴi ɗo kon. Bilande ma bimbi, bili onon on hiɗon ɗo. Menen men arino ɗo, woɓɓe heɓi yontere, woɓɓe heɓi jonte ɗiɗi. Haray tigi tigi on, jamaa ko fotti ɗo kon, mi anndintinay on tun, fottiiɗo iwɓe Saudi, fottiiɗo iwɓe Angleterre, fottiiɗo iwɓe Europe, fottiiɗo iwɓe Autriche, fottiiɗo iwɓe nokkeeli ɗin fow e aduna Allah on. Hay si mi lintaali Angola e États-Unis fow fottiiɗo. Haray fow ko fottini ɗum ɗo, ko fii nde udditugol nde juulirde ko tinuɗon ɗo. Haray tigi tigi on, meɗen welti, meɗen weltani on, onon kumpital, onon mediyaaji ɗin fow. Haray tigi tigi on meɗen welti, parce que so yiwano ɗum ɗo, ko welo welo moolanaango. Menen ɗo tigi tigi on ko jamaa musidal iwɓe ɗo ɓen tun, wonɓe ko wiyetee ressortissant e résident, ko ɗum hawtiti, moƴƴini ko ko tinuɗon ɗo. Haray ko ɗum ɗon. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Miɗen weltani on onon kumpital, ko on ɗon humpitude jamaa on kon. Yo Allah ɓeydu barkiiji ɗin, yo Allah o ɓeydu jokkere enɗan on, yo Allah mawnin fii mon, yo Allah mawnin fii men en fow. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Merci. No wiyee Alhaji Alpha Amadou Ba, Pellel Bantan. Naam. Haray ko min woni comité restauration nde mojoɓere waɗɗe ɗo fow. Ko min halfinaa ɗum ɗo fow. Fii ñaamoowo, fii yaroowo, fii kala ko feƴƴi ɗo. Si feƴƴi e jam, haray miɗo welti. Ko honɗum waɗi si a halfinaama ɗum ɗo, ɓe suɓike lan e nder misiide nden fow? Ɓe inni ɓe halfinii lan ɗo kala ko ñaametee e ko yaretee. Mi wallu fow no ñaamira o yara. Ɗum ɗo fow ari ñaami e jam, yari e jam, hewtitoyi e jam, gooto reedu muusaal ɗum. Haray min miɗo welti. Miɗo weltani on onon kadi. Mi weltike, mi weltanike jamaa aduna Allah on fow ko ari ɗo ko, mi weltani ɓuttu ngun. Hay so hay ɗum ɗo fow waɗi ɓuttu, si ko gere waɗi, haray moƴƴa. Min ko Côte d'Ivoire mi wonno, kono ɓay gere on waɗi, tawi on tigi alaa ka wona, ƴetti ɓeynguure nden fow arti. Kono ka artunoo ɗo, alhamdulillahi, ɓuttu ngun no woodi. Haray en weltanike ɓuttu ngun. En torondii ɓuttu ngun e tamondiral ngal. Haray ko ɗum mi tori. Mi weltanike on. Assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ok, assalamu aleykum. Aleykum salam wa rahmatullahi. Annditinen ko no maakete ɗo? Ko Aissatou Ba, ibnu Alhaji Ibrahima Bobo Pellel Bantan. Ok, ko non ko tummbindiren ɗo? Imam Ratib. Naam. Ko non ko tummbindiren ɗo hannde? Ko fii nde juulirde Allah, ndu suudu Allah. Naam. E ko ndu mawɓe amen didunoo. Ɓe acciri men Lislaam, ɓe acciri men juulirde nden, ɓe acciri men Qur'aan. Alhamdulillahi Rabbil Aalamiina, hannde men addi haa ɗo fii golle mayre on, men taw yo men nodditu jamaa on, ɓe du'anoo men, men du'anoo ɓe, men weltoo, ɓay meɗen weltii, meɗen yetti Allah, lanɗo wawɗo tawnuɗo men on. Ɓe toranoo men Allah, yo Allah yaafo mawɓe amen didunooɓe juulirde nden ɓen. Sukaaɓe amen ɓen fow golluɓe ɗee golle ɓen, men toranoo, ɓe toranoo men Allah, yo Allah waɗu barke e maɓɓe. Yo Allah ɓantu darja maɓɓe. Yo Allah ɓantu darja misiide Pellel Bantan. Yo Allah ɓantu darja misiide Timbi Tunni, Timbi Madina, Pita, Maamu, haa Konaakiri. Yo Allah waɗu barke e ɓiɓɓe Lagine. Men weltanike on, men weltike, men weltike, men weltanike jamaa seeniiɓe on fow. Haray, Allahumma salli, min ko min woni o vice-président sonnaaɓe Timbi Tummi.